Mungkin kalau yang di Changi mah nggak ada orangnya ya, Skytrain-nya jalan sendiri. Tapi kalau di sini masih harus disetir kayaknya. Perhatian, pintu akan segera ditutup. Terima kasih. Your attention please. The gate will be closed. Thank you. Ada mbak-mbak operatornya sama masinisnya kali. Apa nggak tahu ya. Kalau di sini tuh nggak ada, apa nggak kelihatan kali. Macam beginilah suasananya. Jadi tadi habis dari naik kereta bandara, terus kita nyambung Skytrain tadi udah nyampe stasiun kereta bandaranya. Terus sekarang kita nyambung Skytrain, kita mau ke arah Terminal 2 karena pesawatnya dari Terminal 2. Tadi kalau ke arah sana itu Terminal 1, ke arah sebaliknya itu Terminal 1. Gitu, suasananya. Perhatian, sesaat lagi Anda akan segera tiba di Terminal 2. Dimohon untuk mempersiapkan diri dan periksa kembali barang bawaan Bentar Anda. dulu. Terima kasih. Tuh, Your nyampe attention nih. please. In a few minutes, you will arrive in Terminal 2. Please prepare and check your personal belongings. Thank you. We arrived Terminal 2. Sampai. Perhatian, pintu akan segera dibuka. Terima kasih. Your attention please. The doors will be open. Thank you. Oh, kirain mesin, ternyata mbak-mbaknya yang ngomong. Kirain ada mesinnya yang ngomong, katanya langsung mbaknya yang ngomong. Udah kali ya, ini mau udah mau nyampe Terminal 2. Sekarang kita mau cari makan dulu. Bicara makan ya, Be ya? Lapar ya, Be? Bang, Bega lapar apa emang iya, Pak?